yani mala Aha, d'accord. awa ngata hanna wala hada kan Naam. بافرنك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Naam. الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته la paix et réconciliation jama ke ana musulu kana futa khali konton bi wura nyina ntending aldoho alding alkumuta nyoho Mustafa Sawane Naam. ba ya controla misilme ya controla tigninta ya controla fama jigobe control mento Iyo. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ale pentale jang ko hanyo hom matilin hanyo hon nalo silo kan silo memo siratal mustaqima silo tin se dunia en soto nyadi mafo alkiyamo la wo me fo no nalo nal ko ne al haji go do be nyon ni wala mun na karamo hoti al haji ibrahima fadiga ala ibrahim fadiga ni ahala kanu ahala kila kanu alqur'ano kanu dino de malale mo tawhid mo holem hana futa ha konto wuraina anid la pe jama be to yala la paix et réconciliation jama be to yala ko hi konton question do be mbulu la jam foi sanan na wasa wo ko to parce que a konto filo be siare ni konto filo hi muta ase nyabo jamen ne be ta hala jede wala ha ke bin ko ngikili mbata question me posé jam ku nya saba karamo ko fa be ta non question men na posé tama bari nge sagira question me posé la ala ko atri men gen na saha kan ala fa nga fa hamu so tama ko question joma muyti mbari ngel hatan na Europe jamman se jam fo ba mbi janne hata habulan na Afrique la hata habulan dula siamanna muso siyata bi men ba famma men kilimbe tori muso siyata bi problem men na ke tema muso siyata bi men be vive kan adoronna yala misilme ya son taloma mo men be futula bara anake ente honka soit problem bi dambal tema soit sina ko problem lam soit ke hando le kanu amante kanu bo wo be sala wulu mumma munga ke mo se muso nyini ha wuli e ha je ko foni lun kilin wo hana goyen ou bien e hana ma so bola ou bien problème wo hana ite de dunga swasi dino be kuma la nyen wo kan nyamen na ala ibrahim be nalale hana non no nya bonyen ala ko mo men na halon ko atela miro to ko ke ma kanu munga ke ma kanu tumado nsenado foto mun se no akela ke fananga kanu ki ko me abedolo fanan kanuru nyame ala ibrahim sen nan na filin woto asena do fon nyen woto wala mun na question foloti ala ibrahim question mo fulan nyoko beta hada munka question mo fulan nyoko nyabala na waxto into sentano be siar kunu na alfalu anin na dimbayalu na alfa bal ni la dimbayalu ani sigi nyoko la ni ku muta nyoko du ibehi la bi kele be vive kan nyoko kam bunya ka ni ngulu ya ka ni horomo bin telephone nyoko na jarabi bi fonte ni nyoko doxya misilime an tele fasala bi ya hangan tele fasala bi bun ko no be la fasala khabilo be la fasala sate be la fasala mo be sentane kerim bi sentane be manori est ce que mbem fanto la sentano budu sentano se mano nyamenna ani sentano la baro ala ibrahim fanan sena wo fonye inshallah mba fulen ko salam alaikum mba fulen ko bismillah ala ibrahim Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. نعم. بتا مسلم جماعة بكونتون. نعم. التلبالة. نيو التلبالة بتك. بتا مسلم جماعة بكونتون. نعم. على من بالنسا وبما. نعم. على من لول سبتلا. آمين الله يا ربي. على من بونكون التبين نني. آمين الله يا ربي. ربنا ديا كلا نين فين بقول ما بيسوني على. آمين الله يا ربي. Setano baylan na lolu kon la amin allah ya rabbi ala mo setana hiso bonna namu nena ala mo natangala silankolu ma amina fen na lolu tinya ala mo kislama amma amin allah ya rabbi ala mo ntangala jusubayama amin allah ya rabbi jusubayat sabo o mo foi fatanna kumenna namu diminga la moti ala mon kislawma amin allah ya rabbi nana mi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasilo baylalan qatala nam ku kilim biye mo ka hamenlo nam nin setano meno fatanna yofana nam
setano aben no fele dula bedu Naam. bar khafo ko nga fata nyo hono ken kumante Naam. han mo ho he hala gaburo kono lumenna setano bi no fe Naam. setano ha adamuta mbemba adama kabira man soto setano le folo data Naam. mbemba adama man to bentu menna setano biji Naam. setano la istuaro alunga kanna beteke Naam. ha fahamu ha long ha foko na fe kilinga mu setano le ti dunia imfanga Naam. fe kilinga mu moti sa fe u kilinga membe ntel fanga tiala hankunna gwa Naam. obe denni setano le la anya sifa beba Naam. kabrin maun digi dunia into setano hajjahu ya damuta Naam. ma fomo ho histoire lu karanne ni tema karan arabla isa karan français monte ha karan ila kanto monte hala melo ni la mel ba nya sifale Naam. mo hakanne ijaho ijaho lo Naam. qur'ano de karan men kala asala wul kufula lema Naam. marigo nawolo Allah ta'ala men ko ngani maki Naam. na setano fanan lon men fanan ben bulala jahuma kela qur'ano bela wulla wala monte bato meno ke Naam. bato ke ya maro le boti katantala la Naam. bato tu ko je hakafriya wisiwaso le moti men fatanta setano Naam. meno tula maun lon ni flo wonyini Naam. kunti wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naringa hawala nya fonye Naam. dar fem fulal bije mel be korosila Naam. dal fen to nyin do nyin koroslin to wolma men be wolma nyokon tasar almo après hakke bankoti Naam. baro fanna wulta hikmatu bale malako ngalon hafo ko ala meñi na fenku Naam. men wo hamin ke ibe sarala la Naam. parce que kuntiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ano menti fonga wala karam fonga konolo Naam. nen ala ko nyaal Qur'an karim kon la ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim kola wa man ya'mal su'an yujza bihi nen men kukumo kukurun ke be sarala la Naam. wobe boli to nyaawo nyanni abe boli to leke bari fi khasarala Naam. eta hawlon Sulaiman lon bari fi khasarala donc kude mo homeno tulako e hafo nya menna mun de karan ko imbe bularato londo be kawando be kela qur'ano be karanna hakulu nya yene dual be kela ala ko fonse tanga setano innama parce que mo fitra to mo munti mislimi ale mo dino kelo mo hamari golo Naam. nin lahido wona tale janni be bola duniya to inin lahido wona tale marigo Allah ta'ala ko nyallum menna ko alastu bi rabbikum kontelen tal marigoti nko bala nko yonto nyalemu itele mum marigoti ala konyen ko hawla wulele ala ko ganta ha falgiya ma lungo sinin ha fo konto kalaba bara hambe be ebe memma ko الحياة الذرية أهم بعدما كو أحاولن فنفن نين أدين لهم فنفن نام مرين لهم أبي بطل خيلا على خلاهيدو تم موت عليه Naam. أكو قال سبرابكم كم بحالة مدا Naam. كرامو دول كو كتا عرفالي كو خا Naam. مخبلا بومبن بعدما فتيتو خابلا أكو خلاهيدو تام خلاهيدو تا كيلا مخول فنما afo ko albe nyohon nyanya menna nin do na ta hado tarje iset man ya mal haben kila mo holu nena man nyohon kele awa hafo ko nin kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam fana wahato sita ça fait même bije e be so ama wo be fortale
na Qur'an on yin kono la memen karanna Naam. bari me alon foni khato kara Naam. foni khato kara kana wolon sile Naam. ba adama dinga kanne khila felo ku membe itefatiala e hawlondo karan e haw nyaayini e titluma do wala ala position e fanga tangala ma yamenna e ko mo hobbe londo nyine na yamenna e khibi fanga la tanga jangaroma e khi fanga la tanga microbe ma khi fanga la tanga epidemie sufainuma e kha ko nyaayini mo hakka kha e fanga la tanga nyaale fana e kana bula surtout sirkoto sirko kola e kana bula mo hol hakkoto Naam. ba kufulo membe ma silanding adama dinga la filoto kufulo men se mo khotiya ashiriku afulaka fu alam nem mo ho mo afulaka fu alama e mantu bisaya sitema ila ko batatiya nem mo ho fanan inen hakko bumbata hatal giyama e hala batu yawo nyande mbare nem mo kondinga lu hakko siyati ma ko lu hakko bima imeno kislal giyama funin hakko be botito mo siamon fanan be perdi la jere mo funa mo siamon fanan be kasara la jere Naam. hakko wasila wose soto kumel la wala khasiya khonni inya mementi isufu inenge ida anin fembe ni bala ala mela ibala ba fola ala kasufu men lulo men la mu koma mu koso bidulalo wala sake sinin mo hataha ibe kumel be kelasi bebe dennen wala la wala be sede ali masinin kam hola jarabi algi no sini mbasile alon teje kaf kenin musulem be bada ma daringa alaha ma hawala bo fateto Naam. huwa khalaqa minha zawjaha akhafula nyoko musula boato Naam. وقال وبث منهما رجالا كثيرا ونساء ha ke siaman ni musu siaman na bo mo floto sile Naam. wala ha dimbi sagile soto Naam. kone ya binani Naam. kene musu ta wala futu yo homma Naam. wala futu kono la wala fana mugita hadingal soto bon sol bota wala Naam. setano toujours menke adama la arjanna kono la han adama bota je fo ngawe soaro lonne o sabo le haki ajigita adama dim fulol fana hawol fana bula nyonne ha nyon faka dimba ya koto Allahu akbar. wala nyon fa ho silen qabila ka habila faha musukoto ko atefune nyoho ko ateni wole be futula qabila ko katena fute afune nyoho be futula wole ke hani habila tilen ko fune nyoho nke katente o aka habila faha adoho ate telehi notala menna ataka hofune nyoho musoleta o fana ngafune nyoho musofu Naam. dalo trembe nyale Naam. akoko funa nyoho ko manke nkate ta kanin men wota kona kilinga to sariya fana nga Thomas go lale o tumo me ulme futu Naam. donc qabila ni habila sire kanyohom fa wole keta fure foloti ne men bota dunya nyenka wole ala hawse fem nkansile ha ke sariya ngati man nim mo ko men nga nebo ibata qabila la ni qabila silen wo be junubo be qabila fanan kan ba telefolo keta mo folo tinenga mo fa Allahu akbar. Wala ni be ko la folo la ka ken dole tibe mo ni ha kumen damota akurumala e halon ka fo kuite batake wo kos ibata ke sunnoti ibata ka be wo junubo wotigo mo hakko ke ba junubo talal Naam. e ha fem fanan kenyi mala e hada muta mo habaro wo ke te fanan be barajo sotolale wotigo barajo han dunya be fela dum hal buto e fela dum men na dunya ngaba Naam. ba isala wal masren hafo ko kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala halan nale ko ham body boto
umen bebe to benning nin a jahumale mo a bebe dennin setano ma fal nin mo hala limani a hawta e kanne ka setano la ko etidiya ni male ha karan membe fola setano la ko ta hafa ko i jahole mati e baba jahole mo ibe mba jahole mo e hawolo e mefiyama e halo be jawo jandi adama dinga be mu nyingalati setano le se adama dinga ke mu ho jahoti bari kume ngadi setano fananye men ngadaye kanga muta setano kam mutunte kuti akhiya marmenna akhila suku men mani khawke ibanta setano kanga muta ibanta batu ala hawle ponyan qur'an karim kolla ko alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin akokon adama dingalu adama dinga ya bani adam parce que setano ketam bemba folo de jahoti ko telu adama dingalu man la hido talu male alla ta'budu ash-shaytana kal kana setano batu wala motal kana danku ya fem danku batu batu na foto ko mo hobe bato kala hafulan kaf yake hafenguta batu men manke alati lo samira ko e khana ya hilo fenga yako ko khasala ya ko le mubatoti e fen kam mutai bataw batu ma menje fola nyanta isile setano usile alhamna li wala ma ko alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan kal kana setano batude innahu lakum aduwwun mubin ko jahu le mat men be lenkana mayari ala mala jahu ya no mada ha fole ha men kembe mbala aljanna konola ham e digita dubo ma mambe nofe afana bonso waje dinga mel be sotala wol be bala baro leka garamol ko nyen ko ni saho yeleta nin saho yeleta setano se munke asala baso fene jeleka bajeka aha ala awanol kili ademarla mission ne jedu no wolubulla lunwolun saho nem membota couple je sigiri couple je sigiri bara la nyino kilin na ba sotola nem men wo hapoyen wo soto wol siati nya wana wo beje couple wo sotola setan wala jamaa asibulale alubo al hadama dingal la fili al hadama dingal la tanta al hadama dingal wala khattakhilo bara kurmolla fuise halaki fuise dun jahannama fuise kunna buwa min setano akafunyo ko lu bota ademarla lu bota abe afana to bole mo lu beti ko adama to bo mun telefanti yame bani bota woto sile nulu tahata ese tahamu hol ya mari ku kurumol ese do ya mari sunyaro la ese do ya mari jeno la so do ya mari mo fa hola ese do ya mari mo xam hol ko mol mafu ese do ya mari tinyaro sifa bela besan pannante ya hasidinte ya ika fen long setano lebe ite fanga pousser la be kama nin urasita setano sala jamaa kilal na jam melu batta kilim barala al na jam don ngamu e bitil kono la adama dingalla men ngamen ke be hanita mada nindo na tanta ta adama dingalu inta hado bulal mo khofa khalapi ta ko se tubile wo tubita lu abanta wo ko nyawnya ni na tubita adnun ku botata teman imam bara ke mengan satisfaire si akobeti c'est nga do tarlabi abulo be mo godo to ngake ha do sunya nga do tarlabi ani muso wande muso be nyonna ngake hi hadeno nga do tarle be ribakan nga do tarle be kan nge pousse hako be ke be sita da madam ku kurwo be
melu kenga fo setano yen konta tatale bi nga mo hotara anala dimba ya be sigirin bon kono la ele bila bon kono monte be la do be diari na tangi so wushi wasa ngile hanga kelo la duite hangi la fata ba ni menga o fo setano jala kuputa la hadi wala mawlo kite bata bara kutu nyoko la litul malode kite bata loti ite jana luoleti nam setano ji se wala la asala kuputa hadi wala ma nam Nabi sallallahu alaihi wasallam al hanyita nam ko setano be nyanla wala ma mel se lolu tinya nam halo tinya lutinya atele masilan ko beton na polto nam halolu tinya muso hatta na ka to na dinelo hatu wonya surtout be jamano men kon ni ko kata jam wojande dinel kem batake al yatimoti e nani faluba nam ala mo kisla wala ni ha fosilen ko alun ngam fala kisi alun ngasilan alun kana sonko wakela mu hol fanan be nyohon pusela wala ma kitere ba talaye e bole keri sumun fanalti ninke sumunna itere ba tali musuyen itere ba tali ite hakili suba itere ba tali musuyen inte se inte be nekela nin muso be sumunna itere be tali ke inte ba kelate shaytano awano le mul beti wallahi nyinde ite ishi shile inte ke me inken naw ite ke ba kelila ko be musume ha ni kela amen ha inte ke haw kan be nekela silo la nyohon kotola ha yohon na lolu tinya nam be mayinin karen kushaman na malgi amalu sini nam ma saba ne hakuje nam ala mun kisila amin allah ya rabbi nda kuma la sujet fulale kamel hamulun bete ke melu be sabo mu ku kilingati nam bari ni hala saha setano no se tummale hanalolu tinya ano hatuma nimman ijtihado ke nimman fanga bo abulla setano la katifenge ala fanango male na miyammo haita setano se la katimem namu ngajo bele wala bi aso bala be manori daw ke namu nko ngajo bele la katina ngajo bele la wala setano se la katimenna ala hawo dimmale kukutante wota alqur'ani karim wala moti namu nemo ho ba fe e setano la kati akana noela namu e be memma ko hablullahi alquran wala moti bul mamta wala bete namu membe karanne wata ba kono memman karan wafanta ba kono namu hafo koloni la lukum ma kolle seno alquran wa karannante lukia seno nale adede namu hakilin te wati mo hakay habla men nofe namu mo ni ha femfe lo alquran kono la baso se bon namu nemo ho sa ho ele ta folo ikana son ila baro folo hakementi I hala tara fala men sikilse kisi setano namu a'udhu billahi minash shaitanir rajim be fola munna ku fonse kisi setano namu fonse la tanga namu fo setan sa so bonna namu apela wuli la walema namu mo kana tulun ko wala de namu iha dunya inje yo femfen nin abe kelanna sabo le ba namu dimba alla ko men fotenya namu mo ha godo bo dimba ya men yini namu kanola ihaladun al khasi ni haje lundo sena sigwanya sena do alni wotema namu wala keta saboti sabu le bala namu sabu le bala parce que setan o batala aro ke kili namu bar setan o fanan bata notu mokoma alu fuloto keba musuba setan o no bata tudoma namu membe ko fangadun na har fananga sobo nyoka namu iyo
نمو إخفي من كانوا إخفي من مكانوا نيها كانوا على كولل إتنين على تهو ما فتان وكون لسله نعم ene muso albe dunna lumenna alla dun folo du abije menseke ala ko ala hakisitano namo namo ene muso albe kafula lumwolu ala hakka ala dua kudola ala setano bay alla mo kon la ala ko albe dinga mel sotola setano sago kana la woluto namo ene muso ala hakkanne ala halla bon la bara alla bun kono al khala bara dino lela namo même al qur'an karim kan ta ko setano kana sabati namo bara ni alu nyina tawoku al hake diati setano al ni setano le be be kala sile namo al ni setano le be dunna bon kono al ni setano le be domuro kala al ni setano be sigila al ni setano le be sila namo ni wodum be mo hono fe fem kani terenna men jakuma ketalla namo mo haka ya non le fahamu hafo tembe mulula men se setano bayi nofe namo nala hamen na tege o me bayi bari no le sena woti ani negligence namo ime ala tarakula ta hidata na setano ma ala hakura setano la sartima o meke namo namo qur'ana kamba ni be fem hal qur'ana karanga ni make ni hisige قرآن كلام لا إتما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فو نعم الشيطان وسنا كلام نتيه ماو نعم وفتله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم نعم نيبدو نيلا بوكونا لا بسم الله الرحمن الرحيم خافو يجي ديغا لما نجالا إبه فن كلا بسم الله الرحمن الرحيم يهدي نيلا ما نجالا نيبه بولا إكو نيبه بولا جان ibe tahala école la fo bismillahir rahmanir rahim namo ni be fusi kala sefero le kala hafo ni be femfen kan ni be minnale ni be domuro le kala ni be masitla ni be fano tala ni be salgeta ni be fusi kala ha bismillahir rahmanir rahim namo ni ha ala toho fo setano bati soboyla namo fanni be ala toho kan setano fanan sobe bori la bari ibe nyina la ala toho ku setano bena bata dala tay ni setano bude ni setano hafo nda bata kura setano bailan ko bata bambata njula wonte be watu lemu namo dalo kenya lemu watu lemu donc bonko si mutanya menna ni ifata sanyi ni ameta hanko ko sima donc ni yeki fa femfento e ka femfen lokobo na meta hanko ko man simuta wo fenga loko simuta no setana ko ibe nyina la ku wala abe qur'ano kono la al khannas atesi ma no hunne ni ha bayasi ma no hunne de hata hi murmura bangana ame jamfa nana aya khaboy ko fe o ken kumante fi rolonne ya wolemo afo nyimbe no fe han buto han saya be sila malumenna nim fakata lumenna amanga tahi ko gaburo kono fana munkar ni wana kirbi in kala jamenna akhilo du goto ne ko nyamen na ko man rabb ka jommi mari goti ataka takabulo la fa fonti Allahu akbar yo donc c'est un wala fengo ala baro ala fonction aba kala de hal gaburo kono seta hidanna hanji na kurati la filla sile awa ibatu la non ala mon islam amin Allah ya rabbi donc wala mo ka setan la kolo ikana tulun akola de jako memma bi no fele so nentilo ibe jago janda bi no fe wala ni bi la khala tara mi islam ni be dunne bon ala khala tara ni be demuro kele khala tara ni be femtenna ni ma ala tara ni man bismillahir rahmanir rahim fal be le je demuro wala ma setana o silengo jonnu mo ala juloti na ntel société kono la musol le moti nam yo wala fota ko an-nisa'u habailu shaytan nam yamo hoytanna nam ko setan la julo mu tel fangati hakelu siti nam donc wobe kela nyaadi parce que tel ma fanga be faiblering hakka tari tel ma nam ne ha fuyen
kene muso e manka kene muso manka kene muso manka de kene muso manka نعم mo ha fo ko kene muso hakay bata ala soso نعم yo kene نعم muso alaka hakko mendi نعم alaka hakko lumeldi نعم o jati be difference ni na ko hakko be mbela نعم bari hakko lunte kilinti hakko lu be difference ni نعم yo hakko lu be difference ni ne har men manke ke tala koti hakko be difference ni ne نعم kusiya man bije e be fatandin ne bar adama dinga tabo o men be kela ni muso difference ba نعم amma fo ko nga fo de kel hafsa musoti e man kanne tabo o be bori nyo hamma muso ya tabo o bije ke ya tabo o bije har kino juso la wala ya anin kolu mutanya anin kolu fahamunya anu hakilo difference lo o be fatandi tema نعم نعم ala la hawo ke homa o soso نعم bari nimba fe nga mfanga makanta نعم nga mfanga makanta funga tatale nga bula Qur'an ole nofe dunia toje tenya ala manna kanyande keru folo e man kanya نعم keni muso difference bente نعم aka hakko dile bema نعم hakko mendi din fama dinga kan wobije aka hakko mendi dinga ma afa kan wobije نعم hakko mendi ta muso ma ke kan wobije hakko mendi ta ke ma muso kan wobije نعم fongo be lonne نعم ko ne albe na la be la mobile ko la kale ta halalla do fo kilin kabori نعم fo kilin na mobile bo كابتن فلان تبع albe mena har albe ku sam mobile la so fer keme be sigirin so fer kilin na se mobile bo hatara نعم amedi ni bema ne ko ko nga nyohan bema nindo kurat nindo halalo do fananga kodi société Kenya le moti نعم نعم ba société men ni al khatobe e be ma ko al hayatu zawjiyya la vie conjugale نعم ala hawto ben hakito la dafe code pénal men nin al khatul al Qur'an karim kon la نعم code pénal le ba dafe نعم نعم ala khalu nafsa ya nyokonti kudolula نعم dalo man kanya han nafsa ya nyokonti banna yala نعم nafsa ya nyokonti kenya la han nafsa ya nyokonti kende yala han nafsa ya nyokonti janyala han nafsa ya nyokonti kudolla hakilo luman kan kende alunti kilinti bare ne alhamen dima e kani fanga wasu wala do kande نعم e kana fade hafontel hafiseti no hakilo hawaje a haika wandi ala khanna difference le bara abeke ta ala la kawa koleti نعم na kanga lubonya nyohomma ala la kawa kole moti ko min ayatihi ikhtilafu alsinatukum wa alwanukum alkulor bonyo homman ala la kawa kole moti wo be ha be fol ko min ayatihi wa min ayatihi an khalaqakum ala kawa kole muinti ala to safe ayatu ni hame aya dalilo le mumenselo ala ko mahafo ala be kerin ne ala la khayinki نعم ala ka fenga lu bonyo homma ala ka couleur lu bonyo homma ala ka fenga lu dia lu bonyo homma sanji kidinga yinse na sayi asen jigi na jigi ta mango nin lemuno nin kabo be lori sanji kidinga yinne ba bela dinga lala ha bela bugi tigo ha bela bare ni ha tigo nyime ha mango do mi ha lemuno misalo isaja fenfente kilin نعم man so men ngawoke ala kawa kole moti haita ko man so men ngawoke ala hikmatu le moti نعم ni imbe di aketa kilenti a difference be lonna نعم na be a be ji kilinga ina jigita habe la moti bare
ji kilinga wo silen ala la ha difference mo tembo warakatu tut lo ngira ba warakatu tut ko ça fait fito dole ko même moti ko la ko le hake kwate lo sonta ala ko nam ko nin li keso ha domu o sala bo haleke nin mina ha domu o sake a hake miskoti nin so ha domu ase anono ma se bo kon Allahu akbar nono be bola jammenna nono be bola jammenna anono ma way bola femmelu tema nam nin so akono femmembe basandin nono je hata habono ay gerin fentato nya holu tato jelin tato dibutan tato fo nono doro ite khawmi o hakan hakibu mu koma khose burhana be memma ko dalilo long imari gole mafolo janni bena la ano kamutala Allahu akbar nam halala ko ala mengida wala hanyin fo qur'ano konola aha nafsi ya nyohonti ya aha druwalu dimba nam bar fisamante ya memo difference of fisamante yale nam wonte moho ni imi lo ya hafo ko musole mi teso nam ita hakan muso mem bunya ha valero lama ha barka nyini woke wonti bari ala ha fisamante ya men fonyen silen ko wal rijal alayhin daraja nam ko kelu ko darajo be musu e kam musorbulla nam ku gutante maralo kenyale nam ite bida lo men kunna kele munon pati nam ila fisamante yante musubuta kande eni la famille eni la dimbaya ihamel la mara ila fisamante ya do leka ante do kutaka fisamante ya men fana mu limite le bala nam ne alu man son wo madron wole bena la pitinoti ke hakan hajamenta ni muso hota doron lotiya nam muso hakan ha kenyamen nin muso ha fangato bunya lo konola ama la fonction ke tiaro benala nam fatte konola je se ta hajamenta kino se ta hajamenta abe basanna doron tiaro benala ke jangaro bekela nam fenga bena tahallale nam ni ala hafo albe muso nyinin na kele se muso nyinin kele hakan ha muso la mara kele hakan ha dimba ya la mara nam a telefonan kakan luwa hakan ha to atela nam amma on foko muso ko hakilin tala de nam nam muso se no hakilo nyinin na ke se no hakilo nyinin na muso nam aske ni nyogon fahamo be bari ne muso ma tu keta ma fitino wulita lole setiya nam wala ko muso la khifama tiki nam ni muso ko kibe pouvoir tala lo kono la ikebije ebila banna kilin sigole nam metiya nam o meti parce que jangaro men nga jahu muso da fusiman fanto baya lesi nam ala hayla jangar kilinga men fanan fo qur'ano kono la nusuzuhunna ila fanto baya kesa ke tabiama bar muso ba kela e valeur be jigla e valeur be boyle be tulay kili sani waxtari nam iyo wallati takhafuna nusuzahunna albe silanna muso men albata sobi ala fanto baya damu to fa'idhuhunna alkhikawan alkhikawan di wala wabon na alhi gosiro même moi mais nyatinya ame kulukata ame jellabo nam sabanyoko wahjuruhunna fil madaji' nuwa ma nya akhi ko dala laranga
Namu. enti tikala de idi ko du na laran to ha tonya Namu. fa ina ata'ana kunni halu kan muta halu kan muta tilinta fala tabu alayhin sabila al kana sila gutanyine kan silande al ko al sinya ga nyamenna kelu fanan na fe woti kelu fanan na fe joti namu kana dan tambo bulato ni haja iha abaso men la kan nyabata kulu abata fana sayi fala tabu alayhin sabila kana ku gutanyine ndese ko ihi monedo la ba namu akukutalabo yo non o manyi namu على كن وللرجال عليهن درجة وكيل درجة بكيل بولا مسولو كان على كوماند خلاجا كيلما باسكو مو فلامي مو بلو برغو نعم مونت جيدون تخلا نين فانلو اسنياكي ساي ناكي يو ما ولا بين سيامان تورولا سيتانو فنان بيجي سو لا لا نو نسيلن كم هول بوسي هول بوسي نيوان كم هالو خاتيا على من الاسلام نعم ni dum man sabar kilintama afula nyoko na sabar lawe namu ala hamilla qur'ano konala sariya ngala nimman son ama nimman so ama na lol setinya namu o kembe ge yar ne namu na lol setinya so mpangale ba tinyala mpangale be mpato bunyala ni haje problem na ben na jahabiya ben na ko be kam man qur'ano le dan ku man qur'ano la barakina wallahi man qur'ano la bara ma dan ku wallahi fende na be ke kan na qur'ano le lente ni marche ta qur'ano la sariya ngama naam problem in fusime ameke jamais ni ngala la ya maro batu Qur'ano kona la kito lama problem yimsime ke bari na wole flemfe ngautuji wala haken same lon na la kona konto fi do bulatalte al bulata nyon na kata kon ne kona man nyon faamu kala ta habo al Qur'ano kala se nyon faamu ji wala mu abe Qur'ano kon la ko ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum naam alu al-kamutu mumunta naam naam wa ulil primin kwani ya maro tigola aluto ya maro tigido manno aluto minkum aluto melbe bara la qur'ano kangala muslimi ala batula ali melbe alde mala melbe al sutenila melbe silani maka fa in tanaza'tum fi shay'in albulata yukhonna alwalita farudduhu ila Allah alwar kito la sagi alama naam alu kito la sagi alama war rasula nin ala la kila la sunno alama naam iyo wolle benala al fatambola sile wolle be tonya benala taala naam al kana adama din kan atade al haki al makiti fengati ko penal mel duti adama din kito mel mota be fanya naam wole be dunya fa problème o fa siarem bi kito mel be la mo holu kan ame baso nya adama dinga la hala ala la khanlo ala hakatela argumento ben halan kan fo wala habara wallahi naam benga sila bara katalogu Kenya alema tibabu argumento be hala ala karton kono la materiel kan ni ha mo soto je katalogu wala tale hala karan hala saha naam ala han telefonan to be ha kitabu la digi nga kan habara nyamen na sariya men nga kan habtun kan wol be tahamala usulule mode d'emploi wala mode d'emploi le moti naam nal ko silan kalbo le mat yela malal hasan al hakiti gutalana wala moti albata fo ko ala malulon naam adu ala al hanlon ala al handata mo fa meno komantela naam ala ben ni da tala haylo naam ala la iradatu anu ala mashi'atu silen difference ndimbe nonne ko mo hono na fahamu naam khafo ala nyani tanyimma ala be nyani la kumemma anu ala sonta kumen na difference ndimbe non naam alaji naam ala nyani tamemma ko ngawake tumodo nsemba ne okela
Naam. ala nyani tale ko ngayinke ko ngasali ko ngato nyafu ko di Naam. Naam. Yo. ala nyani tawalema Naam. ala be nyan lale ko ngatili ala nte nyan lale ko ngafili no aha fo ko no difference lonne ala nte nyani lawo a fo ala be nyan lale ala katinyaro ke c'est pas ole be nyan la ko ngatinyaro Naam. ala be nyan lale ko ngatili ko ngafili akhsiro be lan ko la Naam. voilà irada to ni mashi'atu difference ndimbe non Naam. yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Naam. voilà barsilen mashi'atu la ni al-khamen tege wala kembe kana Naam. Naam. ni al-khamen wala tege wala be kana Naam. ise mo ho matilin ise mo ho kara ise ko be ke sa matti yan barinin ala ko ka be tahala arjanna la be tahala jele na ko ka be tahala jahannama la tahala jele إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء يشاء وسلين على التالي أنت بتفهم Naam. difference بين النم هو كأنه نفهمه Naam. na adama dinya ame tahawul leko Naam. iradatu min mashi'atu Naam. kila na tahawul kan ila mo holla tahawul kan kan be kala wala kan anila be kuma la wala kan afoko ala nyanta memma ngatuo ma ala nyani ta memma hatuo ma har man kolu makata hukumante Naam. na miyammo kila ta memma fonga okele Naam. na miyammo la kitake altel mel fanan be karanda al fanan al take Naam. parce que ning lon ne la luman kuma ekhide ninya hankato na ta salbe muta Naam. nintiyaro na ta salbe muta Naam. henno me kal sile bar fanni lon ne ba fola lu ngakete alu ngatiyaro bula alu ngafenge ala be hinna lalla fanal be istighfaru tarala ala be hinna lalla manala ho be dabula al khatu nya hafa ngande nala nyanta me mo hakke al masibo me fata Naam. wala muhammad be kumala ni be kumala dino tohola Naam. e be jama bele la barola Naam. wala men se jama kisi fala men se masibo lu mata fala men se jangaro la ta fala men se mbo setano la fil bakhantiyato fala men se kunna dia o mo kolbe wala kato Naam. bar silen lo kono la muso hatta ha men fahamu Naam. e la problème o be ala kam mutabali alemu anankila e bo lon na nyadi Naam. ala la khayin fo ngayin nasaha ala ko tenne ala kila ko tenne abula won nofi Naam. e kani kele la sahade Naam. ala kanga men ngalu bula nyohonto ala kanga men karanta alla futo sitita kate hawle la saha ibe hakko dila wala Ni malo hanyinin karoke ba be malo. ni malo hayni karoke Naam. dinga la saha ni e ha dinga lo soto dinga lo e songolu de kilenti Naam. isa monal doma sa sekiyen ko me ha boyla dinya fala Naam. Naam. bari bi hakilo men na barala ala la khanyin dim senna no la saha ha dinga be tala sula jeto abe duala ye akhababa soso khababa soso bari fa hakilma ala akab akut ala yankum marigo kondinga la mu kanatu ko kanatu halaki ala qaye innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih ala fan ho faye bari senna no hojjuso tutelarin wolungo o be fota bari hinno adinga la hinno bato an dinga ba fala en ko sen den kon kolla ko je meta hanti sen den kon kolla sen kisi
sidna nadi itobe kujera donc mo ho ni te ka kulong ibota kulu kalama ite hamu kolu muta i hakkilo kasabota nam wala ba kala musul be kara menke ka bina fa kan do jeri folo tonu filiba hante yani tinyaro sifa do terembe keri wo lubata do ya sai nam al matakala nya al mo wal ari tani ni haje setano be so bolan na karanga lubata damuta dinni be karan kan musul be karan kan e be ala lonka nam har wo muso dol bi sa tara do bi a kefa alo tala muso ha karan nam o kel o muso fana be kerin ne menke abe karan men na te abe kumen nante di ala ke ala dino nyaani ne ngante di ala ke ala dino nyaani ne te di ala ke ala durwaru nyaani ne te di ala ke nam dol bi je malgré abadi ke ana musul jele nin karamo ko wol be wol karanna dol fana ase to wala ile karamo ko ma nam dol ho be kele na zikrullah men ta zikrullah wa zikrullah zikran kaseera nam na mo hol kamele mel khanyim fo kon mbata wandi musulma den sito kono la wotumo dunia bebe silanin corona ni menya ubatia ubata kuma la wuli na killo ke ko alunga maden alunga qur'ano karam musulu fana ko dikiro ke mel qur'ano karam nam bol soto tale mel ha ko critique mbulu ni kamele ba ni ha fam for réseaux sociaux kono la hari ma mira ha ko kabta letter sa pele ma si lati goma iyo ha fole ko lay fadigalu ani alaje karamba luki bata mo ko muso wandi muso la den sito kono la ngalon men sa gol bola wolto musolu na ta jusula men so ko sewata musolu ko wallahi ko jannin zikro be dam tala tama na kitala halu trambe yana ne ko to filina musolu juso batala kel juso batala nam bibi mo holbe konto filin fenga ko la bari dikru kela nyino dikru kela lu juso ila nam qur'ana karana lu juso ila re alhamu fanya qur'ani karim kolla ko ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub nam اذكروا الله ذكرا كثيرا على لا فينكم بانا على بذكر الله تطمئن القلوب ونا تكله نمبا في alunga setano lubaina bon kono la fonga dhikiro le la sabati nam dhikiro sambo hawara beteke nam musolu bata dhikiro lombi e batana falo aje setano baile la bon kono la dol fanga mewo bejatin namo abe dolu ni kel temol to benna bi ni digal temol to benna namo nem mo holbe sokola mel ba fala mo xomen ngam hol kili dikir koma namo mo xomen ngam hol kili dikir koma mel be wol kan hol sabote hol mata wandi musol ka maden situl kon la namo kini wol be kumala na don fananse muso nyine e ha mo hol kili ala dikir koma ki tebe muso la kumala na ki ha tratiaro nam o muso siama bije be sigire ke lu man fusulo e kemeno akarana kemeno finfen folaye lonnira wala seno din keke man londo yini lonnira wala seno hamuso wakaran hamuso hakudo fa muso ya hamuso fa hakke hakolo abata asa bun kono siama fanan tobe abe bun kono siama ne tobe kan nam bari mo gol hakkilo lunde kilinti nam tenam hakkilo lunde kilinti bungolu be bone haje bungolu be tiya kan jusubaya setano mum hol juso lele la hanka divorce prononcé nam hanka ifan la futolu sa keba ni muso hanga futolu sa alombali ale mu setano le je pusera mtelbe katala setano la habo bungolu konala setano la habo hol juso nam Nabi sallallahu alaihi wasallam kena ta ya koy ya rasulullah idhni ya rasulullah kuma ko ki ala kila na tale khan kawan
kila kwaye la taghdab ikana dimiya ako zidni ya rasulullah kila mngolong ngidi dogu tala me yalla dogu tala ma namo kila kwaye ko la taghdab ikana dimiya kana dimin de amanko kila kora bizidni ko ala kila zidni dogu tadim ma safe me yalla dogu tala ma kila kwaye la taghdab wala kal janna ikana dimiya isarja unya so mai kana dimi kishar janna kana dimi yo diso manni na hafu sinya kilin ke sa fa kodo ka fonka abeke yanka mam kai do gutal fola kila sa fola ta ikana dimi njidi ikana dimi namo sabanyu hakwa la taghdab wala kalja ikana dimi parce que dimi ngamu taliti namo setan la kala feri ngana mo sondo me kon namo na wulita mo hola a wulenga se wa nya dale namo ba wobe mo holu kan munna sawita mo holla bibe kawando mella mela ni be kawando wala mela bien sûr be wandi kelle kan na mela barase kedi ne ko bi ko wandi kelle muskelo ko me kawando la me hare ko le ko musul kan ta hamisu oto ha be buleke so se tu bungala setana hisa go kito namo makurum be jawo wandi jawo ah ngoma makurum be jawo sala kurunya kele asa ko nya kele sala ko nya kele asa mo holla ke yale kawando sele se mo holla ke ya am holu averti setano la makida tolu hawori yita musulula ha yita mo nyimalula alu kana alfa tu setano bulla setano se mo komso nam o londo le bala donc o kona la ngakan hanon faham beteke nam alu nganon fahamu alu ngalo hafo kombe fenfen kan nakato beke na mo kono lo hakisi setano ma nam para se kedi fo londo la je fo dikiro la hake bibi alhamdulillah rabbil alamin wasiyama bata soto merse mo holu tanto alla kawando batan nafa mo hosi kini bi ko wallahi ite batan tidema ko ni de manya ila kawando hanna kisile nam ko ya kawando lobo ko abata me ko abata sallulo simbila mela o mo holu be kerimbi nam te fama men lo e bakela nam ibbe baro men kala kawando hanyin mo kan hanyo hon kawandi nam kono la na wala hada alum kan ha ala janya bake nam jana mem fote nyante la miro to ba mbatare tarbe mena ala malola janne mena ala malola jam bar janni mba malola jam nam fam dula do bi je fo ngano ponge ba nga da muta jamen musul ni lui bata sentano fo parce que nana wala hada fulo adele jana tara jam kono la tem parce que ni jana barake nda barake jam bata wala hada fulo be je jam sentano la masibo anim futu ke nim futu muso la ko barsile parti do bi jen ni ngano menon ne question posé le ma après c'est wala hada so kono kan nam fam muso le be siarim bi tuma do men si pilenya kinte ki la ko le mandi ke ye yala ko lu be kerin ne men sa ke i hadiye ikeye ke hi maso duila na hatra kula ha hi maso boila est ce que mon conseil bi bula ha fo muso diyen ala ko ifana nga bara nya ci fawla ala ko ke ha mile matugo hi maso duila yo alaji Mustafa ila question ibata be beteke nam yalo mo holbe kerin ne mel sa fonyen ko janni hata ha moro lu ya so janni hata ha moro ya nke na diaye ikebaro tobe idajugo tobe ni ketema nam musulubi je e malon ha fo kumen na e gwe kelbi nam e se konto fille pe mun angwa nyinye nam ku dan talubi je melo surtout ni muso fula muso sababe mo ko membulla nam muso hakan hay force amanke beteke nam parce que à cette tara mo hakilo ine bal telbe teste kam nam
altel mo kilin altel mo sabo mo nano be nin ke kilin inne be nyokon na tel halu be namo a folo mu munti ke bunya ha ke respecte daji golemu men se ke muso dia ke namo ni mam ke bunya ete jadi fanga to bunya le ke namo muso bi fanga to bunya la nusuzo men fota ku fanto baya e ba kela ebe gwali ke namo ne musu fula be ke bulula do be saniyari do be saniyari wallahi ni ke ni sina musu be lumenna ajuso se diama ba anite nata lunwolo ni tenin no holemu iten dubla yalemu ila kose guaye eje seniyale sembente ya kanjanta ha yita ko seniya important ala namo ye saniyale fola tem parce que alaji Mustafa namo mun namba be fola namo mislimiya dino malianta to foka to nya fole parce que ida fola Muhammad yen ala ko ahina fa namo muso nin kela saniyante kilinti namo muso hajo be saniyala beteke namo adama dingal dum ken muso al se dugun ne yokonto al dugun yokonto al ke kilinti namo o kono la mo ni mo be femfe ni ba domula asuma dima ka sima wala hadiye namo bari ibe femmen domula asuma guma be silema fo fenga so bay ise fala le tariya se sigima namo muso hajo be saniyala beteke muso mankan irili ke da fe man takitobe sala yawo kana woke sino ho kana wala gulke ka namo ni ke hajo bulatila kata yata hitobe monte kudan talubigi ni aka wolu jema ise gwayen namo ila kose siga male namo benala darso la lirikanga bije lonni la lo muso do ha adim muso la li men la lirikanga men la ebe memma ko ummu tusi ibnataha namo ko muso memba ndi ala adim muso la lila ko ni takata kela to ko ndim muso ko nyinna mude wala lirikanga bena la wonya karana sayin ha kenna darso la bati ali tromalo de muso meni ba fe i hadi ke mun wayen ubie inte diari ke yen bena ra dari dol ala ko i finance ke récupérer nyame ina se ini sina muso li se kanya ngato nyame tumo men na ala je men fola ke kilime ne ba tel bete man mo sababu bi atel mo nani ninna ke nya do ada beta si seni nyama na ta ka do ya no so be diari par fengal bi je muso fa be senior bun ko no be senior do mo be senior na ta hati te ya kaso da boko to sumo be wala to kuri ji tanga libe fengeri veri libe fengeri bo ibi la la to fayda itte preri nyimbe mo wala preri ke hajo blati lat mo to masatara i preri elmo inshallah lay ngako namo kule moti mo haka hijantu ya mento beteke namo hakan ne hifan sumadi eke namo sani abole kono la njemen fola tenya na fota ke fanan kan aka wonyo honne ka musuye namo ke fana wodo be ke tumo ke do munambe namo namo wala ke ha wonyo honne ke musuye bar munamba fola Qur'an wala kuma nyalemu kuma nya dole bije Qur'an wala usulubo le mo wala mbe kuma la wanya bara man fade ko ke muso doron hakan ha fon to be barba musolu etelu fula sabanani le bitekum namo wala ite be difference olon namo musol le ben ala toro la hasia ite fanti parce que ite seno fala a muso yimbata wanya nga indabla ndo hatu bari muso dum me oken fati ni te la hatu forcer donc
ita hakkanne sani ya gatuibulla plus ira kato beke imusu kana fensuma mema memandai naam nuwa keta ida sumoleti na kita fenna sumoti sementa amandi aye akanne hifanga la tonga naam eri sobo wala eri fanga sani eri daba koto tobe naam eri la fete fatulu eri fanga tobe mo kan kera kan muso ka fanga tobe akenye nyame na fanga la Kenya naam na bata kurala baro la urada la fanga tobe nkasiga ke ya koto ite ke fanan ikana ina de fanan ka eri fanga tobe ke imsu yente naam monte ise guai naam ni te mi fanga tobe abe dolu ni ke jela wol mi fanga tobe kulu nyante nyimbe mao do bije satre pere banta bulla bara sa fanga tobe sa fanga sania do bije ferol be bulla bar wallahi kaso bala amusu ho na se guai iri fanga tobe iri singalu maku ira kabo membe wala mo holsinga me hawol tobe iri soringa la tege iri fanga tobe iri fanga sumadia fana nga parfengalu iri saika le ala ko isuma dima kasi musulma naam mais ne muso fana manna o fanga ke wala fanga sumo sena wara kasiya ke fanga ti muso tay masilandi naam muso tay masilandi parce que ni muske hadu blata musula abena ala sila dula dolu mana tata sumaja ko me abena ala torola le asisi gama surtout usufula sabanani be membulla asena akodu netela ala dum ko non na masila ko wala tadharuha kal muallaq al kanala bulka ko men futu al futu ni wo keta do satara fe bata yesile wala siyama be musul dolla bi bare malo wo felu bije na ulta safo bentonya gala bentina musule ya ho lafsa yanti atte malon hafa ko fedo bala nyinga gole mo ko hidala kay hafo imuse nyinna surtout sania foko mo hoya aida sumo ben torola ko man tarafola namo ko man tarafola do bi yasse maliala ha la communauté intella ya to man taribete surtout faté du laguta namo surtout faté du laguta namo sala ya himutanya wanyandi sino himutanya wanyandi ke hajo blatila dron wuli ikatajo to kata tobe ikana bare ne hi fanga la sala ya fenga tanimi kata isafo wala masalan ko ke la khamfu wa bala ka meno kula sa tara atele da ko be sigirin wa ba ne wona sina muso kemme nyon na se ko le kele voilà la khamfu ko be la ke do ko wala to sile ha fa kente sa tara ke gani fusin tala bara jiso mele so la kenya fa mutanya le ba kela ke ne ba tabula no fuskela sile nam ba mo ha kay hayjantu non to beteke nam muso do biye aha adim muso la lile adim muso be kala kela to aha sarankan no men klaka nam akwa dim musu yen kon dim musu ko ngafu yen ku be tahala ene moho mem mandar few iye tahala wala yati nam de la lirikan namu aha yenko law tarakate al wasiyata li aqlin nim khose la lirikan tujeno hafo ko ba hakilo bitela la lirikan ansa tuje meafuye ça fait hakilo ko lato o male ani idajugo bare la lirikan ase moho munafan hakilima ase wojidi hakilin tanga ase ofana munafan ase ofana sole namo sa de mana tra silo kendo ka namo ahadi muso bunya kuma le faye namo danna be kuma la enfola kum dim musu konin la lirikan konin si tuye la lirik konin se mo tuye man la lirikan da ma few konin si tuye mi la li parce que ngalo hakilo bila bar la lirikan anin afota mo koyen men hakilo bala men be ko mutal ase wo jidile
kom banga fuye ije bola ije tahala mo hole ya te ni memandari Naam. ije bola nya ho do le kono te nya ho iso to tajammen e be tahala nya ho gutale kono ma menlo Naam. e be tahala mo hole kante nya e ma da jugolo Naam. ba konsa fuye ni tahata i ke jom musutayen ase ke jom keti Allahu akbar. a halalir kan tan a hawala ta hadiya din muso yo larabu muso wula konan gale je kuma la tenya be mama ko al arabiyya Naam. lalir kan tan a hawta hadi adin muso ma Naam ala Ibrahima. Naam. akwai fal mu'asharatu lahu bil qana'a ko inu yake alla futu nyokoya futu nyokoya jom futu ma fulo se benga menke Naam. Naam. ki hawo ke bil qana'a Naam. wasadunga i hakato beke ke satisfait Naam. wa husnu sam'i i khaytulu kela i khala me ni kebe kumale tululu ala tu akhura kumale kana presede bari ke ko yamen naite fa kan hamayla hasiate Naam. hawo ke hitlu malu ala kamutola Naam fulanyo le jodi. fa inna fil qana'a rahatul qalbi ba nin i hawo ke wasadungo jusola wona si ke jusola Naam. wa husnu sam'i ni hitlu kela Naam. i khakamu kayen ra'afatu rabbi i mari bo fana na dinya bo to ba ya mari wala Naam. la lir folo anafula nyohore moti Naam. ko amma saniya warrad amma salisa warrabi'a an asaba nyoho na nani nyoho Naam. fala taqa'u aynahu ala qabihi kana son ikke khaw kuje ma menke khaja Naam. kana fimma nyakhindin jema wala yasummu anfuhu min kira'iha ikana son anuma ka fen suma jahudo tema Naam. nin ke ka fen jahu sumo fen jahudo sumo me kema musoma Naam. ni darta wala ibe fen jahu me la be jilbula la muso wala Naam. Parce que mauvais souvenir. abele ko ni hadda sumo me mo homa mo hodo ada sumo jahu wala ibe da suma jahu me la be jilbula la wutu wala Naam. ase mo hosigi mo homa ikana son fen suma me ma nin fen suma di malente Naam. ko mbanga fu yendina jele se fenga suma dia ha fira fenga beti Je. suma te gela ko bari jele se fenga suma dia si fenga beti Naam. kana tu inte je fengale hatula parfum ma den honka wa ta ke suma jago fati Naam. ko mbanga fu yem fanan kale fanan ke nya be fanan na moleti kana so ya hobula inya kombo hatula kale la ikeye ko alulu nyoko na woro nyoko ko ta'ahudu li waqti ta'amihi yakato be ikela damurtumo ihijanto to ihawo respecte bari ite me kura tabiro la tumoto fo konko bata fakaike kono la damur fanga la ko bata guaye Wallahi. na ba do mula sila sa do mula iko fengo iko malon safanya menna Bien. iko wala sa fa Iko nyamo. asa ngamo amale asa do mula jahu mala han ahakama peti hakato beke hila ike konko bam tara tuma menna hatar do muro fenga bata kura Naam. hakato beke ki hawke la lin kale Ma fen kan tabi lo frigo kono de nta jo la ka ma fen ki lo kun kilin frigo kono refula tawana lulu ma fen hasiga ma tabe ma fen kilin wala dubula c'est pas normal we hakki kana sonwo ba Naam. ako wal hudu'u inda manamihi
ne kebe sin wala tuma men ne fana ngila ja kana son girin bola mahla watuma monte sila ko gwai keme ajusula kebe afa khasino ko ndinga so tuma men ne te ni la girin bobe na te ne fa ngobe na ajusula bo fanga se gwai ne bo kono fanga se gwai na be ban to aba fala e njuso ilare medu na sa ni problem wala ala mu kislaw نعم امين الله يا فان حراره الجوع با كوفلو يمن جنا فوت ko konko wo salaire men be konko la malhabatu ase fenga janile mo hokon aw manyi ase mo hotorale نعم wa tankhisu nawma sino ko fanan trouble sommeil bula ko mo hola khatula torola makhdabatu ase mo dimiya mo khoma نعم amma sino ko nyaso tay bulla dusulante ala mo islam ko amma sabi'a was-samina awraw lan yakhona sagi yakhodum fal ihtifadhu bimalihi ikhalana fulu makanta war ri'ayatu ala hashamihi iki jantu ala dimba ya fananto نعم abul fenga silamba ala la mukoli khawul fanan makanta iki jantu wal tapete نعم نعم spela takafana nama نعم voilà amo khobul fenga la spécialité le mo hashmihi ala feta fatulu ikha dema ikha kato beke khawul saniya ikana son wolu la bulka la sabe kana bul fenga la bulka wala muso dole bija la ke la samato men no kwanyala sabe ma dem tele al soketi ni la sabe kule ha beto ite hila droite ninke ma take otuo mabarita kitake نعم abul fenga ni kurata wala silen ko muhammadu sidimiya ala dimiya to hakato beke hawladi din afase dimiya ala dimiya to hakato beke hawsat ana fana wonya har ala jumol lemu nin jonga babullano har ala jumol lemu hijanto be نعم ala bun kono mo kolbe mo hola na fulo makanta min husni taqdiri batati go bar bata respect dama bata valeur dama نعم نيخي انتم خبل فينا تو والعيال من حسن التدبير يبتا وتغو بتا سافي يبتا يجانتو اتولونا نعم مخبل في على كانتا كو نانا تعرف كو ينترمتي على بيالا نكارسا وسدياي نعم نابل فانتياتا كو ما نانا تا بار انت فانا هل جماعه هل ينو من تنتبل واما التاسع والعاشره asagi akononto nyoko na tanyoko fala tufshi la hosipa ikela gunlo kana fara ha gunlo men jame kana fara gunlo ha twini atetema kana la gunlo ko moye نعم wala ta'si lahu amra kana alaya marfanan soso نعم fa innaka in afshayta sirrahu lam ta'mani khadara ni khala secret la bojela ala da hiditinya ime kisioma نعم ala da hiditinya halaido menta asike divorce asanise boyka نعم wala lam ta'mani qadarahu wa in asayta amrahu ni hala yamaru fanan soso aw kharta sadrahu bata anela den wala moti bata jusuma gwa نعم alam mo kislaw امين الله يا ربي هو اتق الفرح لديه اذا كان طرح kana sewa nya koto de na juso la gwara ike juso be mafindi tebe sewari muso la barante o ni ke dimya tana be mafinde fananga tu akko am sabari bari ikke kumen sike toro kumen maliase bita kunna eta hawo men yamen eta hatula jella be sewari e hawo ke jele ko ti hatula if spit ite sewa ko le moti jarabo halaike نعم حوجه مسوولا مسكرولا فإن الأولى وأفولو ممو فإن الأولى من التقصير موت نيجليجانس لمو فولوتي والثانية من التكدير يبطال نيلا فيها
وعلمي إخالهم أنك لن تصلي إلى ذلك منه حتى تؤثري أي نيبا نالو خبيلا إبه من كله على سونو وحتو فنانغا سونو باري نال بسوق واتامه فنانغا إجزو هغويما على سونو سابوتو na be sewa rin tuma men fana nga sewa ha data Naam. mo ka hole ke Naam. ni hawo ke yin ta ala confiance be batale Naam. wallahi ala confiance batale ni man wo ke ala confiance be batale Naam. ni iman wo ke halon fana kafo ni ha no to wala bata a valeur di Naam. ibata ne la diama al sebe Naam. amenyi ne ko la silo ko makasinenti Naam. ala dion itela dion le mot ifana nga dion la ni akakumen kon ihawo kon ike iba itele batela programme kono la isi ke corriger bar falu fulo bare ta tuime ko corriger fo jama nyala fo hala jarab fo ha tokotia fo hala fele la bo alors hal sigi moto alors bila le fan kito katia ke le fan la i hawo je muso men ke musu ma billahi hal khana ke la sigi kito tole alors on tale hala ke la jarabi Naam. bare muso fanan setana ma woken hara ke no mo hutar bulata nyon na ba o tigo le supporter ke kon Naam. ala mo wakislaw Amin Allah ya rabbi. ba ni i khala lir kan tanga nyimme Naam. ibata fanda nyima soto ini kese benyame ni ma me muso la kesi amanda mo intimel bi kwala isa tar muso do be kala te me oke donc o fulo jomba der se la ke kebe valeur la fennama harnindo ke hajahu harna fengeta iteni la basandi fengole khay beke mar wallahi na la confiance botima la confiance tima ite sa hajer sile munna nte be gwarin ke yandol be diara en nte ke khayen be lorin ten be mas o me ko nya famma digo da digo nyimale mo ni mo ki famma di ala sila ko to lu suzo même fota musoda ko to le jangal kilinga men si to Naam. musuni mi fama jigi ke inin ke tebe tula ke la sigbali ale to ni mi kata ibe tala men guta fana nyema Naam wallahi. Allo ko ni tato fana nya e ko be tala jamme ka be tala ma o fana lo ko na tata jamme na ni mi kata do fan haja ko doiti o ni na mo ima na e be tala jamme atel ke mo de wala donc o ala mun na sawaba man tero se wala la dir kan yinu kan bin na darso yin kan ni ala sonta bata shewa na wa soto yo mo hose o femutal fola ba so bataku ani fana bata ben ala inte fama la kana fama ma parce que ñinen ka e si ma ñinen ka la jam beteke barba waxatolu bari ni wala da en titre mba titre kala len ko conseil très très important pour les femmes et les hommes mariés à écouter très important faire la paix et réconciliation avec Alhaji Ibrahima Fadiga ngay na falen konte na alifa ndana na memme nyimula liri kangalati kita bato muso bato nyimula liri kanati nga sentano kumo fo parce que sentano be siari na sate lo kono na bugo lo kono na habi lo kono wala hada yanten barabati soli no honto mbata be sotato alhamdulillah ala muy fanan sima yato kende ya ala mo nyen faydo nyin dila ala mo faydo yin fanan men be bala mera ala mo akalam be munafandanti ngabara la fanan inshallah men jana fo ke luyen men jana fo musuliyen nsa muta ko taye nkana muta ko critique fanan positif lube kirine ala ko senya ke hasenia muta bulula muso hasenia muta bulu mo ko menu na be sutiyar na al hakandali hiya akiloti hygiène ko wo mo très très important na très se futu on na hasi na ke ba da shi ta ma jan sai e se mo ko jele ku do bije ni ha lom mo ko na ko ta sa sigi mala sa guwa yenne muso ate ne so me na yelama donc wala en mo ko ke jang
donc mais mo basoti ala ibrahim bataw maja bataw fonye muso ko to ni saradi muso la ala ho fanan name inshallah be ala mbi bulala janne so kuta ko barka hanni bata she wa fe mbe dwaliye inshallah ante kala fa botu butu hanni ngafo jama be ko salamullah alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh allo waxti kuta merci beaucoup dans le Aïcha ko barka merci iga samma ko barka merci